Good morning, students. In this video lecture, we are going to study about the corrosion and rancidity. The topic is corrosion and rancidity and some Intext question. So this is very important lecture. So first of all, it is a question number textual exercise question number 20, and there are two questions 20a and 20b. So it is 20a, textual exercise 20a. So what is the meaning of corrosion and explain its effect and give its example. So we all know that corrosion means rusting. ઓકે, એટલે કે કોરોઝનનો સિમિલર વર્ડ છે રસ્ટિંગ. અને કોરોઝન કોના પર થાય? ઓલમોસ્ટ આયર્ન કન્ટેનિંગ કમ્પાઉન્ડ પર, બરાબર. આયર્ન કન્ટેનિંગ જે પણ મેટલ હશે તેના પર થઈ શકે. સિલ્વર પર પણ થાય અને કોપર પર પણ થાય. પણ આપણા ઓલ ઓવર ધ વર્લ્ડમાં અને ઇન્ડિયામાં ઓલમોસ્ટ આયર્ન પર જે કોરોઝન થાય તે એક સિરિયસ પ્રોબ્લેમ છે, બરાબર. એવરી યર કોરોઝનને પ્રિવેન્ટ કરવા માટે, એટલે કોરોઝનને દૂર કરવા માટે જે મેટલ યુઝ થાય, ઝિંક મેટલ, એના પર જે કોટિંગ કરવામાં આવે એનું કોસ્ટિંગ છે 6 લાખ કરોડ ઇન ઇન્ડિયા. એટલે એક આ વેરી સિરિયસ પ્રોબ્લેમ કહેવાય આપણે ઇન્ડિયા માટે, બરાબર. આ એક નેચરલ પ્રોસેસ છે, એટલે આપણે એને સ્ટોપ તો નથી જ કરી શકવાના, પણ આપણે એને થોડું પ્રિવેન્ટ કરી શકીએ, બરાબર ને. So what is corrosion and explain its effect and give its examples. So first of all, corrosion. Generally, iron articles are shiny when new but get coated with reddish brown powder when left for some times. This process is commonly known as a rusting of iron. બરાબર. આપણા ઘરે પણ જે આયર્ન પાર્ટિકલ્સ આપણે જ્યારે ન્યૂ લાવીએ ત્યારે શાઇની હોય, બરાબર. આપણી જે વોલ છે, બરાબર, વોલમાં જે તમને અંદર જે પણ આયન્સ કન્ટેનિંગ પાર્ટિકલ્સ છે, કાં તો આયન્સની જે રોડ આવે, બરાબર, એ જ્યારે તમે ન્યૂ લાવો ત્યારે શાઇનિંગ કરે. પણ થોડા ટાઈમ પછી એના પર મોઇશ્ચર લાગી જાય, એના પર થોડું વોટર લાગી જાય, એટમોસ્ફિયર એરની પ્રેઝન્સમાં, ઓક્સિજનના પ્રેઝન્સમાં એ રેડિશ બ્રાઉન કલર થઈ જશે ને, અને થોડો બ્લેક કલર પણ થશે, તો એને કહેવાય રસ્ટિંગ ઓફ આયર્ન. So it is called corrosion. Some other metals also get tarnished in this manner. Coating is formed on the copper and silver. Tarnish means થોડું લાઇટ થઈ જશે, બરાબર ને, શાઇની કલર થોડો ડલ થઈ જશે. અને એ કોપર અને સિલ્વર પર પણ ઇફેક્ટ કરે છે કોરોઝન. ઓલમોસ્ટ વધારે છે આયર્ન પર ઇફેક્ટ કરે. વેન મેટલ ઇઝ અટેક બાય સબસ્ટન્સ અરાઉન્ડ ઇન સચ અ મોઇશ્ચર એસિડ, it is said to be corrode, and this process is called corrosion. Okay, when iron metal is attacked by substance, and such a substance like air, moisture, acid, then it become tarnished, then it become corrode. It is called corrosion. The black coating on silver. સિલ્વર પર કયા કલરનું કોટિંગ લાગે છે? બ્લેક કલરનું, બરાબર ને. આપણી કોઈ પણ રિંગ હશે, ચેન હશે, એ સિલ્વર કલરનું હશે ને. પછી થોડા ટાઈમ પછી સિલ્વરની જે પણ કંઈ પણ વસ્તુ હશે એના પર બ્લેક કલરનું કોટિંગ આવી જશે, બરાબર. એનો થોડો કલર લાઇટ થઈ જશે. સો ઇટ ગેટ કોરોડેડ. એન્ડ ધ ગ્રીન કોટિંગ ઓન અ કોપર પર ગ્રીન કલરનું કોટિંગ લાગશે. સો આયર્ન containing particles become reddish brown, then silver become black and copper become green. Okay, now the effect of corrosion. Corrosion causes damage to car bodies, bridge, iron railing, ships and all other objects made of metals. એટલે કે આપણી ડેઇલી રૂટીન્સમાં આપણે જે પણ વસ્તુ યુઝ કરીએ છીએ, બરાબર, કાર છે, બાઇક છે, આપણી બાઇસિકલ છે, પછી આપણે આ રોડ્સ પર બ્રિજ બનાવેલા છે, આયર્ન કન્ટેનિંગ રેલિંગ છે, શિપ્સ છે, બધામાં જ આયર્નનો યુઝ થાય. વિધાઉટ Fe નોટ પોસિબલ. સો બધામાં જ આપણે આયર્નનો યુઝ કરીએ.
તો એ બધાને જ કોરોઝન લાગે, બરાબર ને. અને એવરી યર મેં તમને કીધું તેમ 6 લાખ કરોડનું એ લોકોને ઇન્ડિયન ગવર્મેન્ટને આપવા પડે છે, બરાબર ને, કે જેનાથી કોરોઝન થોડું અટકી જાય. અને કોરોઝનને અટકાવવા માટે કોનો યુઝ થાય, મેં તમને કીધું ઝિંક મેટલનો. એના પર ઝિંકનું કોટિંગ લગાવવામાં આવે. તો અહીંયા આપણે એક 1 માર્કમાં ક્વેશ્ચન્સમાં બી પૂછાય કે કોરોઝનને મારે થોડું અટકાવવું હોય, બરાબર ને, થોડું સ્ટોપ કરવું હોય, તો એના પર કયાનું કોટિંગ લગાવવામાં આવે, ઝિંક મેટલ્સ. ઓકે. નાવ કોરોઝન ઓફ આયર્ન ઇઝ અ સિરિયસ પ્રોબ્લેમ. એવરી યર એનર્મસ અમાઉન્ટ ઓફ મની ઇઝ સ્પેન્ડ ટુ રિપ્લેસ ધ ડેમેજ આયર્ન, બરાબર ને. એટલે આપણું ઇન્ડિયન ગવર્મેન્ટને ઘણું બધું કોસ્ટિંગ ચૂકવવું પડે છે બીજાને, કે જેનાથી કોરોઝન નહીં થાય, કાં તો કોરોઝન થોડું અટકે, બરાબર. ઇટ ઇઝ અ નેચરલ પ્રોસેસ. સો ક્લિયર. ઇટ ઇઝ વેરી ઇમ્પોર્ટન્ટ ક્વેશ્ચન. નાવ we move towards the next question, that is question number 20b. It is textual question. So what is rancidity with example? તો રેન્સિડિટીનો મતલબ એકદમ ક્લિયર છે. આપણે કોઈ પણ વસ્તુને બનાવીએ, બરાબર, એ ઓઇલ ને ફેટ કન્ટેનિંગ્સ હોય. હવે એને આપણે 2-3 દિવસ માટે રહેવા દઈએ, એનું ઓક્સિડેશન ચાલુ થઈ જાય, પ્રોસેસ ઓફ ઓક્સિડેશન સ્ટાર્ટ, then it become rancid. Rancid means unpleasant smell આવે અંદરથી, બરાબર ને. એની અંદરથી અનપ્લેઝન્ટ સ્મેલ આવે, કાં તો આઉટ ઓફ ધ ઓર્ડર સ્મેલ આવે, તેને આપણે રેન્સિડ મટીરિયલ્સ કહેવાય, બરાબર છે. ઓલમોસ્ટ આપણે ગુજરાતીમાં એમ કહીએ છીએ કે રેન્સિડિટીનો મતલબ બગડી જાય તે. કોઈ પણ વસ્તુ ખાવાનું જે બગડી જાય તેને આપણે શું કહીએ, રેન્સિડિટી, બરાબર. સો ફર્સ્ટ, when fats and oils are oxidized, they become rancid and their smell and taste changes. Usually, substance which prevent oxidations are added to the food containing fats and oil. આપણે કોઈ બી બહાર કંઈ પણ વસ્તુ મોલમાંથી કે એમાંથી વસ્તુ કંઈ પણ લાવીએ તો એ ફૂલ એરટાઇટ પેકિંગમાં હોય. અને એરટાઇટ પેકિંગની અંદર શું નાખેલું હોય, એન્ટીઓક્સિડન્ટ્સ નાખેલા હોય. ઓલમોસ્ટ 2 or 3 ટાઈપ્સ ઓફ કેમિકલ અંદર એડ કરેલા હોય, તો એ થોડું પ્રિવેન્ટ, એનું ઓક્સિડેશન થોડું અટકે. અને આપણે કોઈ બી વસ્તુ ફ્રીઝમાં બી મૂકીએ ને, એનું રીઝન એ જ છે કે બહારની એને એર નહીં લાગે. અને તમે જેવું ફ્રીઝમાંથી કંઈ વસ્તુ બહાર કાઢો તો એને ડાયરેક્ટ કોન્ટેક્ટ ઓફ એર મળી જાય. તો ડાયરેક્ટ કોન્ટેક્ટ ઓફ એર ચાલુ થઈ જાય તો કોઈ પણ વસ્તુ જલ્દીથી રેન્સિડ થઈ જાય, બગડી જાય, બરાબર. કેમ કે ફેટ્સ એન્ડ ઓઇલ કન્ટેનિંગ સબસ્ટન્સ હોય. એટલે જે પણ બહાર તમને કંઈ પણ વસ્તુ મળે તેમાં શું એડ કરેલું હોય, એન્ટીઓક્સિડન્ટ સબસ્ટન્સ એડ કરેલા હોય. કીપિંગ અ ફૂડ ઇન એરટાઇટ કન્ટેનર્સ હેલ્પ્સ ટુ સ્લો ડાઉન ઓક્સિડેશન પ્રોસેસ. કોઈ પણ વસ્તુમાં ઓક્સિડેશન પ્રોસેસ સ્લો થઈ જાય તો એ રેન્સિડ થતું અટકી જાય, બરાબર ને. એટલે આપણે જે પણ બહાર જે પણ માર્કેટમાં આપણે ચિપ્સ ખાઈએ, બરાબર, એને તમે જોયું હશે એ પેકેટની અંદર શું નાખેલું હોય છે, નાઇટ્રોજન નાખેલું હોય છે, બરાબર. એ નાઇટ્રોજનનું કામ શું છે, ફૂડને ફ્રેશ રાખવાનું. તમે જેવું એ પેકેટને, તમે બિસ્કિટનું પેકેટ છે કે કોઈ ચિપ્સનું પેકેટ છે, તમે એને જ્યારે એને બહાર કાઢી દેવો, બરાબર, ચિપને એ પેકેટને તમે ફોડી દેવો તો એની અંદરથી ઓક્સિડેશન પ્રોસેસ ચાલુ થઈ જશે. પછી એ થોડા ટાઈમમાં એ સ્પોઇલ થઈ જશે, થોડા ટાઈમમાં રેન્સિડ થઈ જશે. ચિપ્સ મેન્યુફેક્ચરિંગ યુઝ્યુઅલી ફ્લશ બેગ ઓફ ચિપ્સ વિથ ગેસ સચ એઝ નાઇટ્રોજન. મેં તમને કીધું તેમ નાઇટ્રોજન અંદર નાખવામાં આવે ટુ પ્રિવેન્ટ ધ ચિપ્સ ફ્રોમ ધ ગેટિંગ ઓક્સિડાઇઝ. સો ઇટ ઇઝ કોલ્ડ નાઇટ્રોજન પેકિંગ. Nowadays we usually eat some nitrogen ice cream, nitrogen containing ice cream. So nitrogen act as a antioxidants. Okay, so it is very important question. First of all we discussed corrosion and now rancidity. It is textual exercise question. Now we move towards the Intext question, and that is Intext question 1. Intext question 1 and page number 13. પેજ નંબર 13 પર ફર્સ્ટ નંબરનો ક્વેશ્ચન છે. હા, તમે નોટ ડાઉન કરી દેજો. ઇટ ઇઝ અ રિવિઝન ક્વેશ્ચન્સ. વાય ડઝ ધ કલર ઓફ કોપર સલ્ફેટ સોલ્યુશન ચેન્જ વેન an iron nail is deep in it? Iron nail is deep in copper sulfate solution. Iron nail means Fe containing, then copper sulfate means CuSO4. Now iron nail is deep in copper sulfate solution. So blue color of, we all know that color of CuSO4 is blue. Now iron reacted with CuSO4, so color of CuSO4 become light.
because here iron is a more active metal than copper and here displacement reaction takes place. So FeSO4 and plus copper is liberated. બરાબર એટલે અહીંયા આયનની જગ્યા પર કોણ આવી જશે? અહીંયા કોપરની જગ્યા પર કોણ આવશે? આયન. Because iron is a more active than copper, so iron displaces copper. Here it displaces copper from copper sulfate solution. Therefore blue color of copper sulfate turns into the green color of ferrous sulfate. Okay, so Fe plus CuSO4, here the example is Fe plus CuSO4, then it is converted into FeSO4 and plus Cu. So color of CuSO4, that is blue, and it converted into green color, that is FeSO4. Here iron is more active than copper, so it displaces copper metal from the solution of copper sulfate. It is very easy questions. Now we move towards the next question, that is Intext question 2, page number 13. Same question, page number 13 पर अच्छे second number no question, and it is also revision questions. Give an example of double displacement reaction. In last lecture we discussed about the displacement reaction and double displacement reaction very briefly. Now here the two example. આપણે અહીંયા કોઈ પણ બે એક્ઝામ્પલ તમને જે યાદ રહે તે તમે અહીંયા આપી શકે. બરાબર, તો અહીંયા એ લોકો અહીંયા કયા એક્ઝામ્પલ આપેલા છે? સોડિયમ હાઇડ્રોક્સાઇડ reacted with H2SO4, then sulfate and hydroxide ion are displaced, so product form is sodium sulfate and water. Okay, Na2SO4 and plus water. Second example is lead nitrate, that is PbNO3 twice reacted with hydrochloric acid. Now NO3 and Cl are displaced. NO3 and Cl are displaced. So it is double displacement reaction. PbCl2 NO3 ની જગ્યા પર કોણ આવી જશે? ક્લોરીન એટમ્સ, એટલે PbCl2 ફોર્મ થશે and 2H reacted with 2NO3, so product form is 2HNO3. So it is an example of double displacement reaction. We can write any two example of double displacement reactions. Now we move towards the last question in text, that is Intext question 3 and page number 13. Same page number is same, page number 13. Now it is very easy question, and as we earlier discussed about the oxidation and reduction reaction in detail. Identify the substance that are oxidized and the substance that are reduced in the following reaction. એટલે આપણે આમાંથી ઓક્સિડાઇઝ કોણ થાય છે અને રિડ્યુસ કોણ થાય છે તે આપણે ખાલી આઈડેન્ટિફાય કરવાનું છે. રિએક્શન તમને ગિવન છે, ખાલી તમારે એને આઈડેન્ટિફાય કરવાનું છે. સોડિયમ reacted with oxygen, then it form sodium oxide. Here Na plus O2 gives 2 Na2O, so 2 2s are 4 in right hand side, so left hand side 4 Na. Now clearly indicating here sodium is converted into sodium oxide. Addition of oxygen takes place. So here sodium atoms gain oxygens and form sodium oxide. So Na is oxidized. Answer is Na is oxidized. But here one more thing, oxygen get reduced. O2 converted into O, so oxygen is reduced. One atom gain oxygen and another atom lost oxygen. So it is a complete redox reaction. Redox reaction means oxidation and reduction both taking place. It is called redox reactions. Now the last one is CuO plus H2. It is very easy. CuO plus H2. Now it is converted into Cu plus H2O that are given in question. Now CuO in the reactant side and it is converted into Cu. So here copper oxide lost oxygen, so copper oxide lost oxygen, so copper is reduced
એટલે કોપર ઓક્સાઇડે ઓક્સિજન લૂઝ કર્યું એટલે કોપરનું શું થશે, રિડક્શન થશે. સો કોપર ઇઝ રિડ્યુઝ. એન્ડ હાઇડ્રોજન ગેઇન ઓક્સિજન. સો હાઇડ્રોજન ગેઇન ઓક્સિજન, સો ઇટ ઇઝ oxidized. So here hydrogen is oxidized and copper is reduced. And first question, sodium is oxidized and oxygen is reduced. એટલે જે એડિશન કરે ઓક્સિજનનું તેનું ઓક્સિડેશન થાય અને જે ઓક્સિજનને રિમૂવ કરે, લૂઝ કરે, તેનું રિડક્શન થાય. સો ઇન ધીસ વિડિયો લેક્ચર we discuss about the corrosion, rancidity and some revision question that is oxidation, that is based on oxidation reduction reaction and displacement and double displacement reaction. I hope you understanding all this topic, and if any query then you can message me or call me. Thank you.